Subscribe. Woi, kiri, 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 di kiri. Éndék. iPhone berapa nih? Pak live napi niki? Guys, ditonton guys, di-tap-tap layar. Di-like-like guys. Kenapa yang lain deh? Yang lain ya? Apa? Sira, Bang. Sira, Bang. Wih, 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 wih. Sira, Bang. Jam 9 lewat 4. Ya, jam 00.00, 0.04, jam 12. 04. 05. Di-tap-tap layarnya, guys. Ya ramé niki. Niki calon orang terakhir niki. Di lap-lap, ya di lap-lap. Di tap-tap. Di-tap-tap ya, guys. Di-tap-tap. Wih, wah. Sekading, kading, kading. Ah. Sekading, sekading, kading. Nek. Gelem, ah? Eh, lama-lama. Pak Nurtu. Nurtu, Pak Maju Nurtu. Lagi. Hei. Lagi kau, ah. Ada sing lulus tes cuma ekstra. Bantu dong share-share live saya di grup-grup keluarga. Bas, gini, Bas, sampai kita, Bas. Boleh. Boleh bentar ya. Kok? Hah? Masuk suaranya. Pak Jun. Pak Jun, tunggu dulu, Pak. Itu, Pak. Oh, ah. Halo. Pak, itu, Pak. Depan, Pak, dulu, Pak. Depan punya saya. Ya, yang punya. Nah, jangan ini malu, belanja sih, belanja, Ben. Banyak di depan ya, tadi. Nah, ragu, jangan lu dini. Sing nah. Wah, sing nah. Tegah mana? Gak nih, sing nah. Bulan mulai gini. Eh, kitrum. Nomor iPhone. Ingat, gen. Kami juga matur ring Ratu Ida Dané Krama, panjak ida sami puniki, duaning Ida Betara sampun tedun, titiang nunas mangda malingih sareng sami puniki. Malih pisan titiang matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, pamedek, pamiarsa sekolahan dalam mangda malingih. Sing uli dija, nak uli dija? Uli dija, Pak. Nak uli dija, nak uli dija? Ané ngigel, Pak. Titiang nunas ring pengurus puniki, mangda puniki. Nénten pariamahan, titiang nunas mangda medal dumun. Hah? lakun malu, mai lakun malu. Wak main, mai malaku malu. Eh, dini Gus, Gus, eh, dini Gus. Jangan sing anu. Sing kan bebatasin lagi nih, bebatasin. Eh, enak dekat ya, maaf. Om Swastiastu. Ini sing enak ya. Inggih, pinaka awakan titiang. Bebatasin. Bas, bas, bas. Bas. Belum, itu jalan juang, jalan. Pamiarsa calonarang. Titiang matur amatra puniki, malih jebos jagi Ida Betara masolah napak siwi puniki ring panyinepan wali ring Pura Dalem, titiang nunas ring Ida Dané Krama sareng sami, panjak Ida sareng sami puniki, mangda bakti puniki. Sané seneng nonton, mangda nonton puniki. Sané seneng ngibur, wénten ring sisi kelod, kémaon banget pinunas titiang. Sampunang ngaryanin biyogda ring wewidangan Pura Dalem Serongga. Mangda pakedék pakunjung sareng sami niki nonton. Malih pisan, mangda nénten wénten biyogda ring wewidangan Pura Dalem Serongga. Ping banget tunas titiang niki. Inggih, asapunika titiang matur, titiang matur suksma. Om Santi, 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 Om. Nenek? Hah? Nenek. Lu tegak. Lu tegak, Mas. Tawang. Terus lu dulu dan Nenek. Kerep lu dija, kerep pasang dija. Ya, kita. Hah? Ya, kita. Kanan, terus. Atas. Ini bajunya jadinya 2005. Lagi pakai. Gas, gas, gas. Jero Mangku alit. Jero Mangku alit. Ada lambat kan? Abu belum. Oh. Ya, dia bilang. Ya, sengket. Bagus, Vin. Oh, malah artistik. Artistik, ya. Oh, video record. Bayangan, bayangan. Bayangan. Bayangan lagi. Nah, nah. Gus. Waktu ini karpet. Nanti jam itu kan di sini. Hah? Terakhir. Tapi terakhir nanti juang ya. Ayo. Juang tapi dekat tipis. Coba dicek. Tahu, tahu, tahu. Wira. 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 Nanti minta IG-nya kemarin. Apa? Cari orangnya, minta IG. Instagram. Adiknya menggambar, Pak. Itu adiknya itu. Saking Tojan nika, Tojan. Iya. Coba ya, coba ya. Kan coba ya. Live pakai uang ya, udah live. Tapi udah gelap, tapi kalau dia apa cerah. Dari mana? Dari mana? Bagus tahu yang cerita yang merinding ya. Kan nggak jadi, nggak jadi buang. Ditemuin ya. Hah? Ditemuin sama penarinya. Dijadiin pelakor. Oh, timpal barang. Ya, udah. Pas dulu. Pas. Komen ini. Ikutin. Iya. Saya kirim gini ya. Dia upload di sana. Ya. Saya ikutin nanti ya. Ini lah lagi gitu ya. Iya. Ini nggak cerah, ini. Badong, badong. Itu, tapi jangan. PDS. Uli, itu. Oh, tadi di Kedung. Ini bebubuk jak beli. Ke mana itu? Ke mana itu? Jangan maju. Ya, udah tahu. Eh, Gus, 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 kan udah makelo ngoyong di, udah menjujuk. Mau lah, sekali tengah kalangan. Jam kuda, Bu? Guys, jam kuda nih. Ini nyawa. Si Onden 10.30. Onden 10.30. Kan masih lewat 19 menit udah yang banget masalah. Itu ada asu. Udah ada asu lah. Célék malonan, Mas. Ini kena cara ngedit ya. Yang bersih halus sih. Kita berbuka lagi. Hah? 1, 2, 3. Maaf, nah. Gitu, gitu, gitu. Ayo, ayo kita cari tahu. Ayo kita cari. Kurangnya ngupload cewek di TikTok. Yang tadi itu. Kayak di sini. Ini kipas angin, ini kipas angin Dita. Oh, Dita. Gus, Gus, Gus. Gus, dari itu main kamar, Gus. Di swing di pasar. Oh, bisa kan panas? Paketnya dulu ya. Paket apa nih? Kita sebelum kenal jak Wayan, kenal Wayan kan nak dulu lah. Ganti Wayan, dasar ganti ada profil kan. Baru tahu. Ini yang kirim. Ini yang kirim ke orang. Saya di Facebook apa? Telepon aku sama kali. Mungkin ya boleh kita main. Saya nggak salah. Ayu ada. Ya? Ayu. Ayu apa lemah? Ayu. Natural. Tadi apa? Ini sing negak-negak. Main negak. Mau ke mana? Ke kakek. Oh, kakek mah. Pelan-pelan. Tambah satu juta. Balik, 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 balik. Mau balik, mau balik. Kan main mau balik kan? Balik, balik, mau balik. Mau balik, mau balik. Main mau balik kan? Kocok, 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 kok. Negak, langsung negak. Mundur, mundur, mundur. Mundur, mundur. Iya. Ngoyong-ngoyong. Udah, ini lah ya, ini lah ya, nanti ya. Habisin dulu kali. Eh, balik, balik. Ayo mau balik kan? Balik, balik. Gék, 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 Gék. Di, Gék. Sana, sana. Tegak, tegak, tegak. Duduk, duduk, duduk. Tuh, kabel, kabel. Apa kabel? Buat konek. Udah. Sekali konek. Wéh, wéh, wéh. Tegak, tegak, tegak. Duduk, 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 duduk. Wéh, om jangan, jangan. Alih ya, jauh ya. Wéh, mau balik. Ini loh. Main bahasa Inggris lumayan sih. Balik, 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 balik. Sip, sip, Mang. Terus? Siapa ini tuh? Terus kita ya makan ya, ini ya. Tumpahnya ada di karpet nak kan. Sip, sip. Yang saya jaga. Dulu ini jago. Oh ya. Ini jago. Wah, ada lampu ya. Ya, sampean lembut iki. Bukan menggunakan. Cucun, cucun. Ya, Pak, bayar. Duh, oke, Gus, Gus. Kodang, Dik, kodang, Dik. Hah? Woi. Ibi lebih tertib pada ya. Gus, Gus, nah, oyong, oyong, balik, balik kan mai. Oyong naik. Lumayan udah gitu ya. Itu lumayan ini gitu dong, ini lumayan gitu dong. Boleh lah ya, apa sobat lor. Cewek yang di samping bapak itu mana? Cewek yang di samping bapak itu. Asal deh, ini depan tengah kembali. Sabar, sabar. Eh, Gus, Gus. Gimana? Sing ninggalin komen di HP yang bahasa Inggris kan. Hah? Translate aneh-aneh, mending bahasa Inggris biasa. I heard about this. I heard about this title. Audience sing oyong. Audience sing oyong, oyong. Audience niki, audience. Kan, ya, translate aja gitu kan. Karena nyeting ke bahasa Inggris, nyeting ke bahasa Indonesia, nggak banget komen. Great wedding is over. Nah, bukan itu. Bahasa Bali, coba dicingak nih. The great wedding is over. Berarti dalam ini niku sudah selesai. Coba dicingak nih, coba deh. Anak ini. Wah, Om Bibi, wani-wani. Ayu pitenunan pariyata, anyang loli sapujaran semaga. Nah, coba jadi kayak aslinya nanti sing dia nulis bahasa Indonesia. Bahasa Inggris, wedding. Tapi, nah, dia nulis bahasa Indonesia. Mungkin gitu. Gitu. Coba Diki ngambil pakai. Nggak usah ambil. Angkatiang aran katon kapita ri kanan siluan. Siapa, Bibi? Bibi, apa bener nulis aturan nuang? Mabener luwih aturan, yén mingkéné siapa wani miatu lawan sira wani. Paling kemanusia buta bisa yaksa yang siji sétan lemah. Panjawani lumiati. Méh-méh juga. Marganing Déwata Catur Lokapala, Déwata Nawasanga, mratas sasana di Taman Suwarna. Apa sawiréh saman tanda iki? Panjanané ri Taman Suwarna sampun pascah panyiwi panugrahan Sri Hyang Hyang Durga Kaya. Ratu Aji Campur Kala, Aji Kadarang, Matemahan Aji Kadarang. Ratu Angawi Siti Mandi Matanahan Sumutayan Sira. Kéné, kéné. Iya. Nggak ngejar nih, gén, sih. Ya, sih. Ini umrah, ya. Hah? Kéné kan gampang, kéné kan gampang nyautin. Wis, wis, gedé, gedé. Kan gampang. Ini lah. Tulis di bahasa Indonesia, lalu di sistem. Iya, kita gitu. Oke. Ya kan, kan nih, translate otomatis. Kalau di Facebook, kalau di Facebook, itu bagus. Oh, boleh lah dibeli. Mau ke mana? Sana. Cari, dicari sama Julung. Ayo, ayo. Atepung kinara yuta cantana sesa, luwih pati raten tirta amrita, milu ritual. Apa sawetnya samangkana iki? Beli keraman sira sampun manten ratu, pamurwani dirah-dirah. Kabeh para panjak para patih, sumaya bakti tan wani niat lawan sira. Kabeh tunggu para sisya, mangda ajak-ajak aji pangasakti lawan sira. Bi, mapan mangkin dina mau kamu, ibu Wipraya Suci Laksana. Mangkilah enak kita pepareng, serta patutnya piranti pasucian sira rami. Yan koni mantan rejo lampah sira mangkin. Wéh. Gus, Gus. Minjem set makan apa nah? Iya. Wantana wakenatita palungguh marwanan raja. Asri. Ngrasa sambat luir ati tawang miper-miper pengalian. Pirang dina ingkang latri. Pirang dina ingkang latri. Ngrasa sambat luir ati tawang miper-miper pengalian. Tukung apa berlayar? Oh. Oh. Iwas duwun. Rangén semetoné, Beli. Déwa Ratu kadén kesuwung terus. Dija ngalih suwung Calonarang. Pangklung kita ren ngadang Calonarang tu. Tanggal 30, 31. 32. Hah? 32. Tanggal 1. Tanggal 1. Tanggal 1. Pas. Itu hebat tuh, Juli, di Jakarta, tuh. Jakarta, oh. Seru. Apa tuh seru? Apa tuh? Seru tuh. Itu macam-macam. Iya. Menabuh klian tuh. Ini gitu. Pokoknya klian tuh, pokoknya selawan klian tuh, juga pakai nak liu tuh. Nah, kalau pemimpin, ya. Pemimpin punya. Pangkal tuh, macam wak main gaya. Saya dia macam. Mana? Iya, iwas. Kawicaksanan beli bagus beli aku nyai. Bah, Déwa Ratu. Yang kalian kan saya ini di Solo. Oh. Sing ada nyaman pada. Sing ada. Sing ada. Halo, lacur. Lacur, eh? Tumben jani main mic karo ini. Tukang ini bagus, ini bisa nih. Tukang sound ini jago ngorong ya. Ngorong sound system itu lah, Bun. Ada sing ngidang mayah, sound system ini. Man, Mas. Ngidang itu. Ngidang berpindah-pindah terus. Mic ini, Mas. Mas. Udah nggak belum ya? Oh, lanjut. Ya. Waduh. Iya. Waduh. Hah? Eh? Pusing, pusing. Beda otak, apa? Hah? Bodoh. Iya. Aduh. Man, apa orang itu sekarang? Waduh. Waduh, waduh. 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 Oh. Nah. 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 Kang, Igal. Oh. Wah, Déwa Ratu. Beda, Bayu Igal. Kemudian tidak. Pas mulai, pertama ya. Pang sepalan. Pang sepalan. Nah. Dah beda Igal. Itu batin Kang itu. Oh. Bisa Kang Igal, ayah, ayah Igal, ayah Igal, Kang. Oh. Nah, Igal, Kang. Wah. Laksana. Iraga idup dadi manusa. Patut iraga malaksana, malaksana. Kéngkén malaksana ini di jangah. Ané kéngkén madan laksana melah. Oh, ané kéngkén. Laksana melah dasar kena suci tur nirmala. Yén kok kena ilmu. Oh, madan laksana melah. Nah, ulian iraga harus malaksana melah. Apa ngawin itu? Mapan lungguh ring kecaping sastra. Apa ikan dadi wangku dharma itu ya? Apa ini tanian mangkana? Menang ya tumulya awaknya paring sengsara. Mah kesenana supa dharma. Mapan ratu idup dadi manusa ini. Oh. Ijan, ijan. Ijan. Enggak. Enggak. Enggak, enggak. Oh. Mapan iraga dadi manusa. Pilih-pilih mati mercapada. Lekat ini mercapada. Nah, sama nih, sama dadi manusa. Apa ngaran itu? Mapan iraga buka itu. Lu itu? Kaya wak manah. Kaya wak manah. Ada madan manah. Manah. Pemikiran. Pemikiran. Ada madan wak. Wak, ya. Ucapan. Ucapan. Pang bisa beli ngraos, pang bisa beli mamunyi, oh, madan mamunyi. Ané nomor dua. Kaya. Kaya. Parilaksana. Laksana lagu kéngkén pang sanu. Sangkaring né, pang ikan iraga. Apa dadi nulung déwék raga kesesaran dunia. Oh. Iraga melaksana, makasana supa karma. Berbuat baik, iraga. Kéngkén aku hidup jadi bumi-bumi gitu, kelabur aku. Oh, bila-bila nih. Jenik, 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 jenik. Ini jenik nih, ya? Generasi apa namanya? Generasi apa namanya? Ini apa? Siapa namanya? Oh, Gita namanya. Apa udah nanya nih namanya? Itu. Nih, generasi muda nih yang harus melah nih. Oh. Iya, no, nih. Yén karo kertas putih. Kertas putih, ya? Oh. Tinta corétan beli warna barat, barat, ya. Barat. Tinta warna selem, selem. Selem. Bilih-bilih bumi digitalisasi. Oh. Digitalisasi. Pelan-pelan. Mapan liu, ya. Ada hoax. Harus lakukan belakang sebagai orang tua. Pangawang berita, cén benar, cén benar. Harus bisa memilah-milah. Oh. Barang yang ada smartphone, kalau dicolek-colek ke smartphone ada aneh. Smartphone ada aneh. Harus diimbangi dengan smart people. Pang sing dua kan HP kan manusia, wé. Nah, kita zaman jadi. Baik. Yang itu udah pengen, nah. Itu ngomong sih, itu bahaya. Ini ngomong pengen ada di HP ini. Kali, anu, dawa apa? Nah, apa orang yang apa? Smartphone, smartphone harus diimbangi dengan smart people. Manusia harus cerdas, kan? Ya, gua kan aku manusia, sing perlu aku manusia. Sing perlu itu akhirnya bisa, aku milih berita. Saya lagi luar berita, saya lagi sing. Nah. Oh. Nah. Pang sing ngarep bumi. Semut-semut ireng anak-anak sapi, apa-apa barangkali. Dadi Bengawan Solo. Ada artinya itu. Hah? Ada artinya itu. Ya, ya, bener, bener. Itu. Semut-semut ireng. Anak-anaké sapi, tepuk-tepukan jeblak kali Bengawan Solo. Artinya apa? Takul kondang galak sumuda. Cemon ulu kondang. Oh. Dipun wong Surabaya. Ini kan, ini apa sih? Suara ini, ya. Hah? Hah? Beli kaman lagi lelibong. Beli biu katakan lebih. Beli kaman di lelibong, beli biu di jalan lebih. Temen yang lagi pergi no. Hah? Kata liu kok balik. Tepuk tangan, tepuk. Oh. Keren, bos, tepuk tangan. Oh. Halo, bro. Halo. Halo. Bro. Ada nggak nih pelaku-pelaku maling wifi dulu banyak nih. Bosnya ada wifi dulu banyak nih sih. Permainnya Roblox. Ini mau main Roblox. ML, ML, ML. Ya, tadi gini. Mobile Legends. Ya, nanti ini, ini lawannya nih. Demen mau balik sekali kadung. Demen mau balik sekali kadung. Gua ada sih permen selong nih, bikin ini. Bilang permen, dong permen dulu. Berat. Berat bikin. Wah. Mana tuh anak itu? Nah, tepuk tangan dulu buat STDP. Sekaa Truna Dalem, sing nyak Serongga. Nomor berapa? Oh, Dharma Bakti. Oh, Dharma Bakti. Sekaa Truna Dharma Bakti. Good. Oh. Kat pulo, kok penabuh? Ya kan? Sing bocor wayah-wayah sudah penabuh. Wah. Gedé nih, Cak. Wih. Ini. Ngangkat dress. Kostum baru. Kostum baru. Sing baru nih kostum. Ah, sekan. Bro. Kostum baru nih. Antri cewek. Aduh, Indo jadi ya. Baru nah, orang lengkap lah. Nah. Sambil jalan tuh. Sambil ada-ada. Oh. Ada sing kenal, ini, ini. Iya. Dia bro, lah dia tahu. Mangkéné banget ini tuh, lihat lagi lagu pun wayah-wayah. Oh. Pang sing lerek, seradan bakti lagu nganyah ini. Iya. Ija beli ngayah ada di Pura Dalem Solo. Pura Dalem terbesar, kan? Hak aku Solo. Tuh, Ino itu. Mantap. Lagi tuh. Kembali. Jani. Iya. Lebet. Lebet, tak? Mata sini. Mata sini lah, itu. Nah, tuh. Panci. Ah, tuh. Ah. Tuh. Oh. Iya, ngalih dipotong cai itu. Ya, ngalih dipotong cai, oh, iya, tuh. Yang ini sing ada belum nyai. Iya, punya, iya, punya bagus itu. Bagus kok. Bagus. Bagus ini. Bagus, ini pendukung. Kan bagus nih, kan, tuh. Bagus, tuh. Yang meninggalkan di promotor. Ya, bukan maling-maling ya. Oh, bagus. Kita mengambil main. Keputusan panitia. Terima kasih. Oh, yang kehilangan sepeda motor katanya bisa cari di dalam. Kita lihat air ini sing ada. Sing ada. Iya, ngalih di punyan-punyan. Oh iya, ngalih, beli saya cari punyan-punyan. Oh. Mumpung nih di Pura Dalem ada bila punyan jadi. Ada. Apa? Punyan yu, teka. Tadi, teka. Nah, orang punyan yu. Sing lo. Nah, mau beli jalan punyan apa? Ini beli ya. Hah? Terus? Saru punyan bule. Artinya saya tidak beli kalau punyan bule. Oh. Saya kalau punyan bule. Betul. Bicara dua punyan bule. Bule. Kan ini kok punyan bule, itu punyan bule. Bule, udah maksudnya. Punyan bule. Kirim eling. Ini mau rayo ini. Hah? Nah, tapi main ujian kan dia mau main. Ujian main. Ngatur bakti, ini kebaktian ini. Ini kebaktian. Ini Ida Betara niki linggih ring dalem. Halo, halo. Berangkat papak barong. Papak barong, halo. Uli ditu tekan kayu itu. Soalnya di atas. Baru mulai ya. Sesuai. Oh. Nah. Hah? Uli di kayu kulit. Nah. Itu nyén luwih uli. Beli, kata itu cara bapak langsung sung beli ke bumi batik, ya. Oh. Kan kalau punya nyu. Yén itu di titik buka deh. Nah. Titik dunia ni apa? Jangan ini mendapat ya. Di kala ini beli, senang, ada sengaja beli ini. Di gedong. Di gedong. Oh. Hah? Ini anggo lambang, ini anggo iko-iko apa? Kayu. Coba kayu seseh, kayu seseh ini apa? Ini nak sing nyang berkayu seseh, ya. Mau kerja kayu seseh, pinggir ini nak, kamu kita berapa bocah? Itu cuma ke gedong dulu nih. Iya, saya mandi dulu. Ya, apa yang boleh bantal? Ini ngain. Bila campur, ini luwih kayu nyanyi mana? Oh, to baru, oh, ini yang jange, apa namanya, badan jange, oh. Nah, ben apa? Don jange. Mau diupload di mana? Selepan. Mau diupload di mana? Ibu-ibu itu, nih. Ceper, nih, ceper. Oh. Busung, nih, oh, jangan. Mano masih? Nah, Mano. Dikit-dikit aja, dikit-dikit aja. Anggo tak sini. Munyi mano. Bungkak, nih. Bungkak. Anu, luka. Apaan dia? Oh. Ini luar biasa, udah, wah, wah, kalau ini. Makanya kan tanya kan, kalau gitu berarti YouTube. Ya, macam ni sangkal sing dadi lah, kok ada satu sama lain. Sing dadi waduh. Makanya ada di dunia ini, makanya ada fungsi. Oh, yang hidup ini di bumi. Ah, sarwa prani makanya ada fungsi. Aku tuh dia hidup di bumi. Aku dah. Ayo, Bung. Besar. Soroh pulih. Eh, jangan tinggi. Punya, punya. Jangan tinggi. Nomor dua. Soroh ada mau buku. Oh, buku. Nomor telu. Nomor telu. Soroh buruan. Oh, buruan. Oh. Nomor empat. Soroh minum. Oh, ini baik, baik. Oh. Nomor lima. Manusia. Manusia. Angkala manusia paling silori lekad. Tulis paling silori lekad. Angkala do macam-macam ni. Yén to alam semesta ni beli wong yang bisa wong ni. Wong. Ha. Yén alam ni berkehendak. Berkehendak. Raga sing dah ngomong. Sangkala patut iraga menjaga alam keharmonisan. Iya. Hop, tawang ni. Jani pamekas lantasan. Terjebak-jebak sudah wong. Mana bapak bayu kéngkén ni nih. Manganyah Bang Man, nunas ke Bang Man. Pamekas lantas tadi. Ngiring minakadi sesangga Sang Prabu. Kabeh antuk bala bau dana, dana mantri niku ya. Iya, raos kewicaksanan itu nih. Nah. Uruh ring wéta bakti ring déwa, paneman peng pitra puja. Kéto inggih kawicaksanan Ida Sang Prabu, namun hanya madan jagat. Oh. Setata ngaturang sembah bakti. Bakti. Apa tan éling gitu? Éling gitu ngaturang sembah bakti ring leluhur gitu, né? Yo. Paling gak inci itu. Oh. Pang sing iraga dadi baratan bibit liwat tanduk. Ini lan kira minakadi dane ragrana patih-patih. Kéngkén wiwit pikamkan dane ne. Pandang gila. Kala sampun ayas mijil sira Rindopati. Oh, inggih, pamit anu ya, titiang Gusti. Durus, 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 Bapak Ungu. Maka duaning titiang, saya balik sampun ayas. Ri Raman nira sira krakarya pati kemarin. Wah, tiang yatu ingsun piparaya lumah. Durus, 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 Bapamu, Gusti. Gampang. Sang Sujana, anak. Sang Sujana. Anaké ada di mana? Kalaning Ida Medal, cék. Raos idané, né. Kénkén ke cara kapal, né, oh, kapal. Kapal ini batu né, cék, ngerempiang, raos idané, né, kanti rasa ngerti sakuping. Kuping saja. Ya, gerakan kita mati. Amin, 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 Ida. Ayo, kita mah. Aduh, lamah gatin kayu. Paman, tuh, Paman, tuh, kirim sepemarga gelah, Paman. Duh, kapan kita kumpul siapa, tak kirim sepemarga renggut, renggut, maris, maris. Sarwa. Duh, yén Paman tunaning pari anu ngiring kena kadi sepamargan lah. Titiang sampun jago. Yang kami makan lelaki nak terlambat ingsun di pelayan. Aduh. Yang tembak tel bawa tangan paling umur titiang. Sana boleh titiang jadi ngiring ya. Nah, ngiring anu. Harus, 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 harus. Wénten tel pawacanan Rama Gusti. Durus, durus, durus pawacana. Mangda sida titiang pinaka parekan nampa nutel pawacanan Palungguh Gusti. Menawa wénten sisali pikeneh dukun, ring raos. Ayo kita sumanangsaya yang mikir luar kerasa kasirakan tirta sanjiwani. Lumaksud anta pradaya yayate kaya. Paman, dengan paman sebet, dengan paman sebet. Ida nganak ke buka gelah pemawenan. Apa mawenan itu? Kanti rasa kasirating tirta sanjiwani. Ibat gelah sang tapi sang mawenan. Sang mawenan punika. Mapan sampun wuwus pamutus Sira Sri Narendra Narolatra. Nah. Nih, ané lain liang sing ya, Lé. Man, man. Mapan suba madan pascan. Makawan nih. Ingat nih tugas pada betul. Buat apinya juga tuh. Mapan ana sira Diah Ratna Manggali kéné marikanang Kediri. Mangkin sampun ana pamutus ring sira Sri Narendra, Narendra Kewala. Mapan wicara dapat diatur kang kinarang. Nggak bisa digituin, nggak bisa berdiri dia. Hah? Kok nggak ditaruh? Kok nggak ditaruh? Ini kayak gini nggak bisa. Mapan lah ada di Sida Sang Prabu. Sida aja masih ada, ada gelah para patih makejang mancur ini dijaga ke diri raja. Mau pukul. Ah, Pak Endang aja, aja ngaos. Terus, mapan deh, ada wicara, wicara. Lamat anu pingit loro-loro. Sing kadung ning padukané sampeyan. Sampai makin pun aku kayun Palungguh Gusti. Umur kita dauhaken Yayi Putra Sangga lamat anu rawuh parapta marikanang tirta pakusan. Iya, kita tel bawa tanah Palungguh Bangkiang titiang. Titiang siapa ngiring? Mantilen. Palungguh. Terus. Ada kita wiki anak-anak. Bagus. Jadi, aku kemarah kepada. Oh. Mau pada, pada. Lalu. Hei. Mawas, awas kita makarmu, dauhaken Yayi Marikanang Karang Kepatihan oleh. Yen sampun nénten tel pawecanan Palungguh Ratu Bagian, ya. Titiang siaga dadi ngiring ketah mungguh sekolah. Ingsun piprayo ngantek atena lampah kita. Ya, kata dulu, dulu satu dulu. Lampah. Coba nangkil para patih. Wah, kira-kira. Oh. Wah, terus itu nangkil para patih. Pamitan ke ada sampun. Oh. Oh, ini mamitan ugra titiang Gusti Patih. Terus, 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 mapaumu. Maka wani titiang boleh kita mangga sida. Mangga ring dang Palungguh Gusti. Inggih, inggih, durus medal Palungguh Gusti. Makejang isi ngapa? Iya. Deleng-deleng ri kahanan para arya pesamuh. Hei. Cingake, cingake, bala manca, bala panca jagat Kediri. Déwa Ratu Kapinawu. Tan wénten nami pada. Hati aku ganggu aja tuh. Iki mirip tuan mulia. Ring pintu dadi rerong titiang. Iya, mirip dadi saya. Yén di pasir kéngkén. Iya, mirip tengah segala. Oh. Luhur Sukhati Sang Hyang Baruna Paduka. Iya, mirip wana. Ring tengah wana saya. Yén di tengah alas. Tengah alas, ada alasnya. Sino. Marga Pati Luhur Sukhati Sang Hyang Baruna. Oh. Mau, mau. Prabowo. Tapi apa? Betul? Baru, baru. Mau, mau. Kan mau. Ah, wah. Terus? Ya. Ya, ya, ya. Terus? Ih. Waduh. Aduh, aduh. Ané jani suba bakal mapupul pada batu semuja. Sampun manumaya. Singgih Kakang Kumadri, wimantu. Nawa gati ampun-ampun, baku nyineng akhir dari persemu. Lambang kanu upara ricengkat kayu. Oh, titiang udah Gusti. Nawak, nawak, peliaga. Pemuda beli sarasa laut. Titiang maka sami titi. Menawi wénten rahat pun calon tulus, tulus, tulus sayang. Iya, ini ku kingan itu mata pada sapa. Harus pati umat keluarga. Mapan sakué sakedék sira titah Sri Narendra lamakana sira kakung ngentenin kita makabekan ayo-ayo. Mapan jani ada titah Palungguh Sang Prabu pangidang di Bokropol. Oh. Kakep diparayot anika warak-warak ingalika. Mapan sira kakep diparayot wangsul sira diakurak mengenai sangkan kasinanggep sukan liak ngorokan. Oh. Nek wicara rahat sing adalah mapan titiang polih titah ring Ida Sang Prabu, polih titah, mangda sida ja ngawaliang Diah Randa Mangali. Mapan ingan liak koné ditu. Ingan direbah. Akan mati. Bui, beli patih mati anaké bekom ini. Ampura sira Yayi. Apa Yayi tansah luwih kadining Bibraya wangsul-wangsul Diah Randa Mangali. Ya, kéné, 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 beli patih mantri. Kéné, beli salah penampilan aja titiang. Mara nyaman titiang setuju. Titiang nak sing setuju. Bakal mulia minum bagi Diah Randa Mangali, kéné, kéné. Apa ini jadi anak lain? Mau ngawin apa itu? Namanya antar tingkah lawan ke nama sosok ikan. Sing ulian-ulian itu. Nah, dapat kewibawan Putri Kediri Raja. Sing itu nih. Aku mati dengan itu. Nih, nih, patih mati. Beli masuk ke kopi mulut. Iya, iya, benar. Dengan tadi satu orang silakan paling saja. Itu masih rasa-rasa yang tiang dan rasanya benar. Atur sira. Beli rakriana patih maling saji sira. Sing kemudian tu pucet rerek kori barake dini di jagat Kediri dah. Apa mau yang apa? Pengawet tak punika. Apa nanda Ratna Mangali maring Kediri Raja? Hah? Wening kalutan sira Sri Narendra. Nah, patutné Diah Ratna Mangali dini di jagat Kediri Raja. Nika ulian sida-sida Sang Ida Sang Prabu, kan gempalnya. Ya, ariwus kareng kati saturan. Wah, wah, ini. Aku maling saji lawan maling sancak. Lu, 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 Wah, kadi ampun aku iman iku matur nuwun mangkan. Né jak ngudiang mabalik ori. Beli nak maruang dija sujatiné. Maruang dini apa maruang ditu? Bener. Menawa sira ten weruh mapan I Pertap Jaya kenana sinut yan Sri Narayana. Mapan liu braya dini di jagat Kediri. Sing masuk akal pertama. Mapan I Diah Ratna Manggali, nanak Ni Walu Nating. Pinaka nanak Walu Nating. Oh, beli bila kan suba nawang. Nyén sujatiné Diah Ratna Manggali itu sing kadén inang liak lah panak, ya. Ajo. Ya, iya, ya, iya, ku berasamo. Ayo, kita arebak kéné marikana kerta pakusan. Nah, aja. Mapan yéki sampun pamutus sira Sri Narendra Ratu. Mapan né pun kita. Pokokné da jani bin saling berbagi. Oh. Anak keputusan kita yang tan ada kita pamulih kita. Nista kita kasih nama pati. Yang saya mati seluruh ada di bulan ini. Mapan sampun kita Sri Narendra yang makanya kajian parang kita. Ini nak mau pemutus sekarang beli bin atau makan. Wah, aku mati. Nah, yén kéto sampun kita Sri Narendra, akan wali telah para hari. Lé, yang mula saja kéto titah Ida Sang Narendra, titah pinaka adén ini jak sumuyut mireng. Wah, suka wirya sira kakang kaya yang dikene nak. Pada lumayan sebagai karang kaputrian menanti lawan sira tiang. Bilang sekarang kemudian. Maka dua ini para patih mata dua ini sampun ngantos riki. Yan mangkana kapan bikang. Ya, pinaka para patih tu kapan tunda pariaksa tunda tunda aku palungguh ratu. Aduh. Oh, ya, ya, paman, paman, patih raja, raja, itu masih parekan bagus, itu kali. Mirip anu, tarak wicara, mati rasa, para paman, raja, mati anak buku belah. 13. Mawinan titiang palungguh. Kéwala kasamuatan yayating pakaryan mangké kemangké. Parama wipraya. Yo, titiang mulia aksi sembah pangubakti titiang pinaka pada patih drika Ratu. Lho, Paman. Kénkén mirib pang ada, mirib pang. Pelih gelah ke dini, dadi rasa jeg Paman ajang-ajang nanti lego gelah. Aduh. Kéwala kasamuatan yaya. Apan katitah sira Sri Narendra. Anu wangsul apan nirandika mapan kasamusutan. Bro, sampun kalau ratu salah penampilan ring titiang titiang. Titiang mriki tangkil sing jadane bakal sida. Nampek nyuntel pawecanan Ida Sang Prabu. Déné sida mawangsulaken Ida Sang Prabu. Ya, baru patih kajang-kajang pamekas patih mantri. Ya. Ada anak ke muka gelah, ada muka diri jani sing ulian tiang. Mau jalan, naik jalan, jalan, nak ulian Prabu. Ulian Prabu Déwa. Nah, yén saja teh Ida Sang Prabu nitah anak muka déwa. Ngwalen anak muka tiang Sang Prabu, ya, baik. Ayo, ya, Sang Prabu saja kan ane ngurin. Bang Ida, kan, ya? Lantian riwawu mangkana luwih parasa patut dagang sida pianak. Siap! Siap! Ratna Mangali karang ada. Oh, Ratna Mangali anak. Ya, mangkana yayateka saking kalis matur masuk ipuh rijeng ngastung kaya pamulih karang ada. Kéwala dadi pamerah. Iya, kéto, sakti matimpus. Alus matur, eh. Yo. Ami cek kéné pasaudahan banglas. Wah, yastu kita kan ada cutet kita kabar maksud. Cila. Nang, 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 nang. Nang, itu tak pengadilan. Yang mringkene kunang bicara. Mangke, wantian yaye mupres. Mayang-mayang sida. Ya. Nah, nah, nah. Wah, yang mangkana enak, kita masuk ke sana. Mari masuk ke sini. Iya. Wah. Sing mesti didangdut. Eh, pada patih kejang le, pinaka patih cara tadi le. Jang satria upah kecek wong. Ayo. Bani ini jangan. Bani ngerebut anak lo. Yang kene katoknya. Lah, kejang song sangnya. Yan mangkana. Dengan itu, malungguh marikanang dasar. Ibuntu bipraya masa kapurikanang wicara. Aduh, Bli, coba aku. Ini ayo, ini ayo. Keluar, keluar, keluar tadi, keluar. Apa ada siksa dia? Walah. Apa? Apa kabarnya? Siap! Siap! Pitu becik. Walu nating dirah kalangan. Walu nating dirah kuwi itu. Natang supeksa yata puasira. Ah, mirip sing mecelaktak, mirip sing nolih-nolih. Menawa ibu sing yata kasih nganggep dia karena mengawi yata sutan dia. Mangkana kaya-kaya. Oh iya, nih, iya. Balik kan temen. Tiga kali rumus. Yang panah ini nyala, mémé ini nyala, panah itu pasti nyala. Yang mémé ini macan, panah itu pasti macan. Mémé ini bisa lihat. Kok panah itu pasti? Bisa lihat. Apalagi ini, ya, ini. Ini, ya, cuma. Cek lebih kerak. Yan mangkana ikang wicara. Waduh, misu, kudu brahmatu, begitu. Apian kita micet, kan? Punya nih. Apian kita kasih nangkep, gaya kita kudu brahmatu. Pada mati, ini, ya, ini bersama partai utama, kaya barang, ini makanya. Mapan itu lewat. Walu nata tangguna menjadi. Mapan itu. Tidak enak bicara. Mati. Muang perupati bersama. Sing bani, gak sisi anu ya. Ada apa lagi? Ah, tadi apa bisa? Ah, apa? Eh, Madri. Eh, Madri. Lupa, sopan, sampai cewek. Yang kita lah, ya, kita. Artinya kita wong Cina dulu, Bapak Madri. Eh, apa tadi apa? Wah. Mungkin sekian. Mungkin sekian. Aduh. Mati buang hari bersama kita. Hei, patih, patih, kau dengan saya patih, ya? Wonten ring perhatian sira, Lalu. Wonten mirip perhatian wasit. Perhatian apa kata tengok? Kalau apa tempat kita boleh? Hah? Antian taruna rupa kaya kéwala kaya kéné bersama perantau di dalam. Woi. Yang dulu prima mati. Jeng lu rasa apa sih lu? Rasa ada patih saya. Jagoan. Saksanya. Nah, bangun gerang asam ada yang ini. Apa gerang asam? Gerang asam ada. Maka aku sudah. Dan, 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 dan. Sedang segera berada. Itu mati. Wah, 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 wah. Wah, itu masih dari mana? Wah, kau malu depan partai mati. Wah, masih dia lalu dulu masuk juga udah. Ya, dan rumah bahu gimana? Mas takut juga siti kan. Juga ada bisa punya, ya, wah, buat jalan gue. Oh. Latihan sampun kasar, sampai ya, kayak ayo mau mati, kalau pulang, jadi bersama. Ya, udah. Oh, iya, iya, ngomong. Wah, Aduh, bahaya ini, bahaya ini, bahaya ini. Bahaya ini. Mapan suba daya dadi pedalang kéné ratu, paling lah dadi. Inggih Ratu, sampun. Durus, durus, durus. Sampun daya. Sampun prasida katon. Yan koning mangkana Widi, mangkin cincin sapisanan pralaya kananti. Mangkin lah enak itu, patah persisian putra sabun. Lakian titiang mangkin rauh persisian Mekah. Ah, sisia, sisia. Nanak sisianku bersama. Wah, kena karena kena. Mangké lah enak kita pepareng. Berlayu ikan kediri. Panglangsung punan Betawi. Belara kena kagelaran kasuang-suang. Apa jadi? Hah? Dia sedekah di. Biasa nak bu, ya, melanjut. Hah? Jam 2? Jam 3. Jam 2. Balik. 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 Yang lain. Pindah kiri. Takut. Ada bado. Wis setengah baru tadi. Takut ini ya. Mari kita kasih hadiah. Masih beranian. Main. Main kaméra nih. Main, main ya, jadi. Main, main, main. Selalu hebat. Mai, mai. Dulu. Anu? Mai, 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 mai. Gak terlalu seram. Bin, bin, ada ngigel, dua ngigel. Ngigel, ngigel, ngigel. Ini orang sudah dulu. Nyone di depan. Oh, mereng nyone. Ih, aku tuh mau ya kayak gitu. Ayo ngigel, ngigel, ngigel. Orang ngigel, orang ngigel lu. Luk, ngigel, Luk. Ngigel, ngigel. Dicari sama celuluk ya. Kiu, kiu, itu dulu. Sip dua, sip dua. Hah? Boleh sip dua. Ada aja. Satu, dua. Iya, iya. Oh, ini sih dulu. Oh. Damn it. Ngigel ya. Ngigel bareng. Ora, ora, ora. Sedeka-deka watangan. Eh, ngigel, ngigel kok, ngigel. Tadi mbok tuh, eh. Ya, kita dong ya. Ini, Pak. Oh, iya. Oh, minggu ini, Rai. Kita belum pengacar. Itu sing ngoyong. Mana dua ngigel. Wéh. Mai, jadi ini, mai. Mai, jadi ini, mai, wéh. Dari nakal, mai. Ya, ya. Lebih takut daripada kanan. Pantes. Itu tuh kepuyuh dulu. Oh, jumpa fan ya? Belum ketemu ya? Kita jumpa penggemar. Jumpa penggemar. Penggemar dulu. Eh, nanti dicolek nanti. Dicolek nanti. Nah, nah. Nangkir apa ini? Temen mrene, mrene. Sejauh. Mrene itu bareng-bareng si Mrene, Bromo, sana, sana. Masukkan masker. Bagus, cantik ya, Bang. Allegra tuh, Pak. Ada Allegra itu. Allegra. Apa? Orang dia mau cari, ini cari ikutan. Bisa ya. Berhasil. Watangannya tidak berhasil pingsan. Nah, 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 bilang tuh. Itu jam 2 aja. Jam 2 ya. Eh, Gung, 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 Gung. Gung, Gung. Disuruh jemput goda, anu, buat tangannya. Mundur tuh. Mundur, ya, mundur. Oh, minta kenugrahan. Main ini, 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 ini. Boleh kali ini. Boleh, boleh. Oh, dadah nih. Gila. Kodok yang sama. Hah? Kodok yang sama. Ini laku dong. Yan, Yan. Ini laku kodok. Oh, gitu kan. Ini kodok, gitu. Bangun dulu, jangan Dina, bangun dulu. Mama, nih, Mama. Wéh, ini kan, wéh. Wéh, itu kan sekarang, aduh. Yang sana, yang sana, ini video itu. Ya, pas kekuatan kami di ini, Bu, ini, Bu. Siap, siap. Bangké belum teka ya, nak? Bangké. Dongkang kan itu kan. Ini ada pus, pus, pus. Dongkang tuh. Dongkang. Tadi itu kan. Apa ré? Adi oré ni. Bayar gitu dari tameng gitu ya. Iya. Satu, dua, tiga. Ayo, ayo. Nah, ulung cek. Hari ini sangat-sangat menyenangkan. Pasti mau ke sini. Ayo. Ayo, hei. Ketinggalan. Santai, coy. Daripada celuluk kita berharap 30 menit subuh. Watangan kena macet. 2000 motor menghalangi. Iya, hati-hati seperti jam 5 saudara. Masyarakat atau jam pedalem putar ke Klungkung. Terpaksa bongres dadak pesu. Angkat gigi sing kecak. Demi menyelamatkan pertunjukan. Utawa bongres kok bangga malah raksasa. Kenapa lihat? Bagus, ayo, ayo, Gus, ayo. Jangan ke sini ya. Nggak boleh ke sana, nggak boleh, nggak boleh. Angkat gigi rengah. Bapak tegak, dia bilang-bilang apa bunga, Pak? Pak. Oke, dia lewat kaji Gus dulu. Wah, tidak boleh patah, betul. Bener, Wayan. Adi énggal Wayan mati, Wayan. Padahal Wayan kena macet baru, Wayan. Eh, ternyata sing ada apa teka. Aduh, kena prank. Nah, penonton kena prank. Apa sing ada teka? Ini kemudian bangun deh. Hah? Nih, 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 nih. Ayo, coba, coba, menang sami-sami. Ampun, rawan iki lebih kan. Ampun. Ampun, nih, kami. Wah, ya. Wah, ngapa dija wayang-wayang. Turah cang boya cang pesu nyet teka, ya. Saja. Agak. Sing kena penentuan hidup mati, hidup mara, jak motor jadi mati, banyak pun. Nah, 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 be, nampak niki, ngiring, ngiring, ngiring. Nampak sira sané madué kepatutan mriki, ring para wargi sareng sami, icén kalah, icén kalah. Niki tuh Déwa Ratu kéné gumi tumpuk ke mriki, mriki. Kajian lagi, ini, nggih. Diam, nggak, diam, diam, kata. Wayan, Wayan boring, kenapa Wayan main judi online kéné, Wayan jadi mati. Enak ya, main ya. Wih, Déwa Ratu, Wayan. Alon, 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 alon. Pang sing ada duit kena, alon, alon, Mas. Nah, alon, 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 nih. Alon, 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 mangda becik, mangda becik, nggih. Alon, alon. Nih. Nih, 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 bungut dia kena sana. Nih, nih, nih. Nih, alon, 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 nih. Nih, Déwa Ratu. Dija Wayan kena macet, mara Wayan. Wayan begitu jam berjalan, Wayan. Iya, iya. Ayo, duduk yuk, duduk yuk. Om. Mangkin sampun tengah lemah. Iya gedé basar, iya pedih. Kasetrama ngabacana. Maduluran sanggah cucuk. Mabesiap Hyang Brahma. Burak wangi dalo wangi Rajah Durga. Raris manah tepang yoga. Sami kulit mabading. Wisnu nemu lih ka Brahma. Raris manunggalang suku. Magambahan tur manyembah. Laut nuding layah nyelip kadi dangkah. Ayo, nawang kita matur. Sadurung titiang jagi nagingin pangundangan puniki, ngiring Ratu Ida Dané sareng sami nunas ica majeng ring Ida Betari sané nulih ring dalem. Dumugi ledang suéca Ida muwéh wara nugraha, titiang lan Ratu Ida Dané titiang ngriki ring Sinebad Jagat Serongga, taler panonton semeton sami sida mangguh rahayu. Riin ngiring ucaran Om Swastiastu. Duaning titiang pangayah Ratu saking Jagat Wanayu, titiang Jero Darma, alias Paguyuban Cawan Bali. Boya titiang wikan Ratu Ida Dané titiang ngriki ring Sinebad Jagat Serongga nénten. Sangkaning manah titiang ning nirmala ngayah majeng ring sesuunan riki sané malinggih ngriki ring Pura Dalem Serongga. Duaning Ida napak Ibu Pertiwi mangda jangkep kadi panyelonarangné. Daging taler undang-undangan. Boya titiang sakti, boya titiang wikan, nénten. Pateh Ratu Ida Dané titiang sareng titiang jagi pacang mulih ka Karangwayah. Yén dados lungsur, mangda sué maurip ring jagaté. Duaning piragi titiang puniki, Ida Betari macepuk tur katurang segeh agung luar biasa puniki. Mungguing paiketan pasemetonan Ida Betara Betari, taler ring manusané, pang ten Ida Betara kémanten macepuk, mapasemetonan, mapaiketan, banget pinunas titiang, duaning mangkin jagat Kali Yuga. Ring manusané ngiring mangkin mataki-taki, wusan mangkin iraga nyacad paturu semeton. Iri tekén semeton, icalang punika. Pang ten bocor, napi tetuekné? Ida Betari napak siwi, katur Ida napak Ibu Pertiwi, nyomia sananing mala, nyomia sananing buta, nika untengné. Pang ten ageng-ageng raga pakarya, ten teseng inut upamarginné. Niki, napi malih kagét titiang puniki to. Manusané puniki nganggén wastra poleng. Punapi simbol poleng? Kénkén ja di sisi, di tengah kok kéto semeton riki, lascarya ngaturang yadnya majeng ring Ida Betari sané minggihin riki. Nika khusus semangé. Tan tanggung-tanggung ping celeng jero darangé. Titiang polih sisa-sisa. Yén nu liak yén sing édan. Kau gumanti né. Pang ten bénjang pungkur Ratu Ida Dané titiang. Salah sinengguh kidang prayonang abedik muka usaha macetang timpal wus ngambil sapunika. Yén sayuwakti riki ring sedebak jagat Srangga pamucuknyané, uning ngesti nelu ngranjana nglarang ané madan pangiwan. Demen mamati-mati wong padosa. Niki wénten pangayah titiang saking jagat Bang. Terus mangkin pintonan. Pang ten pocol iraga mlajah. Yén gelur titiang liak, pocol titiang awak liak, lemah petang. Liak, liak, sara sing teka liak. Mangkin rasa iri banget puniki. Iri mangkin bersatu. Pang ten iraga tur braya puniki macepuk. Lain titiang lagi puniki. Gianyar jagat seni. Seni ngaturang ayah, tapi seni kémanten, seni ngaturang ayah, bani mayadnya. Arang wénten sadi puniki, Ida Betari macepuk sapisanan. Katur Ida Sebagung jarang pisan. Napi malih ring catus pakta. Duaning titiang nak sampun pénsiun sebenarnya tiang Calonarang. Sampun suwi titiang pénsiun, sangkaning tiang panggul dué mangku dalem, suksma pisan malih malih sida titiang ayah. Angsang tiang grepe-grepe puniki. Nagingin pikayun krama niki ring jebak jagat Srangga, napi malih pemuda dué Dharma Bakti, titiang pemuda Dharma, pemuda Dharma Bakti. Luar biasa sekali, tepuk tangan nggih. Suksma pisan niki pemuda sampun sida ngarianang puniki to. Biasa puniki suksma pisan. Duk riyin nganggén pati, mangkin nganggén niki sampun luar biasa. Simbol niki sané anggén titiang. Polih puniki, kénkén di tengah, kéto di sisi, amun sajan semeton niki ring Srangga, ngaturang ilen-ilen panyelontaran. Menika dumun. Menawi wénten penonton tiang saget nyedot maling watangan puniki nggih sané uning nglarang pangiwan. Terus mangkin uling dija ja kakayun ngajak, ja ngajak puniki watang titiang. Dan sida menawi puniki liak ring sajebag jagat Srangga, lho ada balik kidik siang. Sorotné masang serebuk, okak-okek timpalé. Iki. Napi malih liak lebih. Sané uning mamati-mati wong padosa ané liak bedeg tan tiang purun. Nah, sami picak Ida Betara di dalem. Balian panugrahan Ida Dalem. Liak misi panugrahan Ida Dalem. Oh, bingung tukang undang. Yén bes keras kau liak di mana sing ada dalem gitu. Nyén begini baliané. Mauné niki wénten lemah, wénten peteng, wénten aon, wénten becik. Ring mangkin introspeksi diri, ta. Pateh kasus sakadi di Buleleng puniki. Ané maling ja pelih, ané matiang ja pelih, kebenahan dija kadén. Iki mau bingung jagat iki lho. Pang ten sakadi sapunika, iring saguluk, sagelar, sagilik, sabayantaka nika sané ruruh. Ten ja madué timpalé. Pang nang petang gemel nika sané rakat utama. Ayu mamati-mati uang tanpa dosa sing dadi raga matiang sing ngelah pelih. Nika sampun liak ring simak niki. Kalih-kalih mangkin. Liak tiang taksih. Ada mriki. Tapi absen. Apa mat di rubung nang dia ditulis ada bagian mobil lo tahu kayak ini teman hatinya. Nah, pada mriki wadah sekembang. Mirip pada liak bang mriki ngurus. Iya, mirip pencung terus ngarang. Titi supo main, tipuan supo main. Mirip kenal ya, ada bang kenal ya, ada masih dia buyung. Oh, sampun. Ah, mumpung Ida Betari ring jagat Siang puniki. Wénten liak Siang né, durus. Pang pada polih. Maka sami do ka peken. Nah, nggih, ngalih gaé, ngalih baton, nyak liak ngalih gaé ka peken, dang dua mawin. Sing nyakit nang timpal, niku liak bagus sekali kau ngalih gaé. Ngeliak berangkat nyatuang timpal, luwih gaé niku berat kasus saja. Nih, besunang timpal tuh, besunang timpal. Nyak besuk ngalih balian, dan apa lah ya gigi nyakit teng suut menika. Kemana raga di jumah bes-bes, dia mau payu, benyah payu, terus segar sing gitu. Dia yang pengalaman-pengalaman gitu. Ané luung raos tapakné, ané luung raos baliané, nika duduk bata budal, jelek nganggo sarira. Ané sing luung kadi rasa asané, do duduk ana, nika mawon raga metuang yuda. Umpang mangkin Ida Betari ring Tojan Klungkung. Menawi wénten saget pangayah-pangayah Ida, pangiring-pangiring Ida, uning ané sing nu ngranjana. Sajebag jagat Klungkung Tojan, yolas. Sentokang watan tiga iki. Umpung Ida Betari ngejer apa iki? Sampah kéweh marah sampah iki. Tapi bekulun Ida Betari Ratu Ayu Sanggar, Ida ngejer. Gelem liak pemain. Yén ada berliak ini beri mintoan di sajebag, kalah beri mintoan sami. Surya titiang, Gusti titiang. Ya mulih sing nyidang. Kénten kawéntenan ngriki sesuunan sané mligi riki ring Pura Dalem Serongga. Réncang itu akéh. Tuanang niki sampun kalah, kadi rasa niki pun semang, asal niki jam 3. Nggih. Wah, wéh, titiang undang liak, niki sing jaga liak. Kau, kan? Nggih. Kalau titiang wénten pabesen titiang, ring sajebag jagat Klungkung, liak Klungkung, liak Gianyar, yolas. Malih pidan ja nyetéh. Titiang Jero Darma pinaka pangundang dados secara rah di Wanayu Delod Pura Batan Kebo. Éling punika, ring Wanayu Delod Pura Batan Kebo. Yén tan sida mintono watang titiang sekat bang. Titiang sané ngisiang, bos ngalih. Yén ngalih néné kéné bocor sedek menék pangkaté. Yén ngalih tiang ja pasti menék pangkaté. Punika titiang matur, suksma pisan titiang majeng puniki sareng sami, Ratu Dané titiang Ratu Bangga Sronggo, pemuda luar biasa Dharma Bakti, taler pecalang duwé sampun antar pengaji. Tepung mangda sami suksma pisan sapuniki. Menawi wénten kirang langkung atur pangundang titiang, bahkan titiang nunas pangampura, duaning tiang sampun tua, 27 taun titiang sampun ngayah jero narang, uling anak alit tiang umur 12 taun. Ampurang, mau tadi penggemar pencipta jero narang, kadén watang luh ampurang pisan, niki titiang memang utus watang saking beng, mangda polih ngayah sareng sami. Titiang gugur balik ke galah, iring niki daging titiang. Amunika atur tiang riin, sané mangkin ngiring sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi. Santi. Oh. Apa kok? Tabrok aja, eh. Woi, putar lu. Baru tertusuk. Ayo, melinggih, melinggih, semeton titiang. Banggiang sampun nyamun, sampun ngalih, mangkin banggiang mapedem. Wah, ini, aduh, kunci. Niki, niki, ngerti, ngerti sami. Iya, becik-becik. Ané seneng nonton watangan khusus kan nyamo mriko. Nah, inilah hujah ini. Ini, ini. Angkala titiang jujur, mara wénten jero mangku Wan Ayu nika nak kel pensiun, titiang sesungguhnya ingin mengikuti jejak ragané pensiun, tapi setelah melihat isi dompet, aduh, titiang membatalkan. Nak genah gumi saja. Akhirnya jero jani mati sekena pengadaan. Marané ajang oto ja binjep né bisa gelem, bén mané bisa mati. Marané ajang oto gelem, bén mané bisa mati. Marané seger ajang oto, bén mané bisa mati. Angkala sing kena pengadaan gumi jani tu. Tuh, jero jani tuh nyamo Déwa Ratu. Titiang yakin nih, nak liu nak satu orang, titiang ada jani di Kediri semenjak ulianan madan Diah Ratna Mangali. Né bejani gumi tubuh, mati seka besik, leng wai ada calon arang, keteleng wai ada napi. Yakin, tapi tiang yakin liang sing ada bani. Jengkel itu bani model liu bani, bani perkosaan dari ini. Angkala kedo dong. Muni raméné ribuan penonton. Angkala cara baru ketiga ngalih watangan macet di Seronggo kan ada. Sing idang liwat di watangan. Nggih, nggih, lurus, lurus. Ini jalan itu. Ya, itu masih. Nggih. Mangkana kéto, aku, nggih, nggih. Nggih, nggih, lu gemes, anu, lu, lu ganyur. Nggih, nggih. Nggih, mangga siki-siki. Nggih. Nggih. Pak Polisi sami kreativitas. Nah, tadi mau mencelep mau belajar pagi. Mau ngenduk-ngenduk untuk tadi. Oh, no, no, ini. Kenapa, nabo? Jadi, aku matur, oh, jalan, jalan mangku dalem, kalian ke arah niki kantos jam 6 semangit. Makanya jadi yang yakin saya ada lihat, karena lihat pun 2 hari calon arang bertiap. Untuk terakhir itu mesti ngidang-ngidang mata, ya, ya. Eh, bagian, bagian. Ini ya, over ya. Ada dah, over ya. Sila. Ini berseni hebat di Gianyar, aku alih beleganjur lu, penabuh hebat, penari hebat, penonton luar biasa. Nunas tepuk tangan. Dija kene alih calon arang 3 hari, biasanya hari ketiga sudah balik. Ini hari ketiga semakin penuh. Dan ternyata kenapa sih orang boleh kompor mecahkan. Kalau itu betul. Ini kan ini kali pun takut. Nah, pengejong-ngejong, pengejong. Besut, besut. Semua. Oke, tadi balik, gede, gede. Tetapi tadi mana sih, tadi? Tetapi terusan, terusan. Nih, masih nih, terakhir nih. Tong jangan ini balik. Di kamar gini, mau kerja, asal mau kerja gini, lama si Dori, betul. Apa tuh? Nang kerja apa? Oh, besuut mengejong nih, kamu beneran gitu ya. Lah, lah, mana saurangan untuk belajar dulu. Oh, besuut, besuut. Ah, jani padahal kita ngomong. Besuut, besuut. Lu yang begitu. Besuut, besuut. Oh, yang gede, mantan acara volume dengan beda. Iya. Iya. Enggak bondres sih kau. Ah, idaran, idaran. Nih, besuut. Nah, Surya udah. Iya. Nah, lu. Ini masukan tepuk tangan. Oh. Kita harus mengapresiasi siapa pun yang tampil, siapa pun yang ngayah, harus kita apresiasi. Itulah menghargai seni yang kita miliki. Kalau dia ada di bonus yang bermasalah, baru kosong, Pak, masuk, masuk. Mau masuk, masuk. Oh, sedikit. Karena itulah bagian dari kehidupan raga sing nawang, mati sing nawang, lahir sing nawang, jodoh sing nawang. Sing kena ban. Angkal cara satu marang ulian Ratna Manggali, grubug jani gumi. Yan ulian to, yan ulian sing sing nawang jani. Nyén sing pedih basangné. Panak napa aja mai ke jagat dari badan Kediri, ke dini jani ulian mai. Bayangkan tuh bedini ngoyong ah minggu. Siapa tahu sudah di hasil lelor kan itu. Kan mungkin saja. Jani ulian panak nang kesan. Do jatuh tiang lah panak lo. Ya jadi gitu apa pedih basang. Kuno sing ngajang liak, payu ngajang liak. Angkal orang cin tadi bener, cin ada beli sekolah ban ada kan. Iya orang ini bener. Nah saja orang panak liak. Tapi yén orang to pelih, bukti sing ada. Angkal nang orang ini mati liu ulian sama liak, buktiné cang liak. Dia tepuk liak, kena ngeresep. Dia tepuk sing. Ané ada apa? Manusia yang memiliki rasa dengki dan durhaka terhadap orang lain, itulah sebenarnya liak. Dengan dia ada gemung, demen nyaci maki, memfitnah orang. Oh, ngaé nang nak jelek, nak lét, to beliak sesungguhnya. Angkal nang orang nak nyeti, sing ada nak nyeti lewat, iya, sebelah, pluk, mati sing mungkin. Benan jaga nak ngopi hati-hati. Contoh nih. Oh, contoh, yén ada nak ngajeng, kowe ngajeng minum kopi, benyang ketul tangan malu nggih, jeriji celepeng, tul, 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 getokan bedik ke tanah. Tujuannya apa sih dia nunas penugrahan Ibu Pertiwi? Tujuannya apa? Karena cetik itu ngoyong di dhuwur nih ngoyong. Angkal cetik itu dua jenisnya, yang sing dhuwur kopi di tanah ini ngoyong. Yén cetik bersifat baat, di betén ngoyong, yén cetik bersifat minyak, di duur ngoyong. Angkala nak lingsir pidan serondén yén nunas wédang, nunas téh, pasti getog malu. Tujuanné apa? Pang ulung ané madan cetik. Ngudiang ané kala nunas ané madan kopi, adi sing kelah ka tanané, pang sing selem di giginé. Sing cetikné, pang sing kena cetik, angkala sisané ditu. Kéto nak lingsir pidan, ngelit ané madan cetik. Angkala jaman pidan ya raga ané madan campah kénaé, saja kena cetik, angkala nasi misi ulet taén. Nasi bebengu taén. Angkala hati-hati ditu penting menjaga mulut. Sang sapasira sing bisa menjaga mulut, saat itulah mulut Anda seperti topeng. Né bebungut benyah pidan, tiang jelema jelék pidan, Pak. Mau bangsat pidan, jelék sing aku. Ada nak sugih kepedihan. Ada nak né jelema lacur kekedékan. Ada jelema cening awak ngedit lawan degik, tapi ada né gedéan lek ati nyeh ngranang, sing lek nyeh ngranang. Angkala kéto, iraga idup jani né madan di Kediri Raja, apa né alih? Surya siu jani liu, asal bok né liu wanén, coba di dia. Ada bani? Sing ada bani. Mau tegar dia jadi watang, di dia lihat mau. Karena jak liu wanén. Angkala nak kéto, nak kena sebab yén pidan panglingsir napi tamiang iraga. Ada né madan briuk sepanggul. Briuk sepanggul itu napi? Pang sama-sama demen, pang sama-sama memiliki kesepahaman yang sama, satu kesatuan. Itulah persatuan yang penting. Sing ngomong né jelék, sing ngomong teluung, angkala saling melengkapi, né penting. Angkala sing jani orang liak oleh pelih. Liak bicara munyi marep, nyén ada ngidang nepuk liak. Nyén ada nepuk bangké liak. Ané ngobat ngabét liak, liu nang mati. Karena liak itu yang alih anuné sing ada dija jahat liak, karena tepuk sing pelih né sing tawang, beneh né sing tawang, kénkén jeneng liak sing tawang. Angkala titiang mau mencoba, nyén uji coba dia, dadong dia né. Dong, bajang liak. Yén mula saja ada bisa ngeliak, dong bajang liak, mumpung umur dong bin bedik, saget dong bisa ngeliak, di mati dosa dong bedik, karena di akhir-akhir hidup. Belajar ada dong tiang liak, dadi cicing aminggu sing mulih. Rangkén di semua. Tapi jejak pragat segala yén sing jepit pintu, jepit jalanan. Dadi kedis 2 minggu sing mulih di pasar burung bahkan. Angkala orang tiang dong, do ya dadi ngenah-ngenah dong. Apa dong bisa? Dadi bojog, bojog, tongos mengkecos jani sing ada. Alas konyang merabas. Budi ya mengkecos umah anak, bedil bangun. Angkala kéweh, dadi céléng jani pakané mahal. Angkala berat, kadén alon dong ngajak liak. Dadong jak dia mau ngajak liak, sing ngidang. Angkala nak berat, orang nak melajang liak tuh. Angkala nak orang melajang liak, sing kena ban ngadanin. Dadong dia dong. Angkala dadong dia bilang, ya, ti melajang liak, di semua rit yang, do ke semua bin dong, berat itu dong. Misi lampu begalang-galang, semua bicara pila-pila aja nih. Ya, semua. Kuliahnya ada orang kita luak ya. Nih, bener mau sing nawang etika. Iya, mana? Oh, iya. Mati kaé. Itu mau kéngkén aja saya ngomong. Kéngkén nih. Lagian bagi kawan etika. Oh, di rumah nih. Berdua soalnya orang. Etika sopan santun. Ya, suba jadi jadi mangku. Sopan rasa. Lah. Kesopan medar yang sopan santun. Santun suba kasawan dia di rumah mangku. Terus buat. Tinggi. Nguluk ki. Ya. Nguluk ki. Mau sedawan. Oh. Mungkin. Lah, apa artinya? Mungkin jalan, eh. Ini kan dia jadi nonton nih. Ini. Dong kecil ayam di mana di Tojan nih penonton dong, ya. Udah. Ah, udah. Seronggo ya Tojan itu balik. Wah. Jadi ben ini pada seronggo ya Tojan. Udah. Waktu penontonnya penabuh ke melihat. Apa? Ada yang mati melihat. Mati. Ada yang undang melihat. Kenapa bisa mati? Kenapa bisa mati? Mau jelas. Monto ya takdir hidup, yo. Ya. Ah, padahal mati. Mati. Mencerci dia mati. Kenapa mati? Ada yang Ya, karena ada hidup dulu. Tadi kan ada hidup dulu. Sekali hidup dulu. Yang semua hidup. Mati. Oh, idup dasarnya. Hah? Ini jadi dasarnya idup apa? Hah? Apa dasarnya idup? Apa? Apa dasarnya idup? Ikan. Sing ada uluk. Bukti nih. Ya. Siapa mau tahu aja singgil kan? Licin ikan nih. Licin? Bener, apa namanya? Wes. Nah, licin ikan nih. Licin, licin. Siap, siap nih. Jadi siap. Mat, ada cerita lagi. Cuman rasa siap. Oh, ya. Dijo-dijo juga siap. Nah, suami besik ya. Né malu. Iya. Begitu spesifik sih ngomongnya. Sekarang, né malu. Iya, nak lekad dulu dia. Lekad uli dija nya. Yén manusa lagi uli dini dah. Iya. Kalau nak lo tuh berat nang lekad tuh lagi. Asik, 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 kita maksudnya. Kalau dangkal pun mikir kita. Maksudnya nih, yén jelema lekad uli dija lekad. Yén alih normal. Normal. Ling seribu ini ling. Apa uli dija lekad nih? Saya uli tengah ke sisi. Bener, uli tengah ke sisi, Bang. Bang, ada lekad. Sisi ada lekad uli sisi ke tengah. Sing ada, ada celak, ada, ada. Semua ada celak, buat celak di tengah. Ada lekad nih. Sisi ngomong nih, guys. Sisi. Harus terus ke malu. Kan jelas. Yo, ini orang. Uli sisi ke tengah, mencelep malu. Baru lekad. Apa nih mencelep? Nah, nih, nah, nih. Ayo, lima anjir. Sing orang uli sisi ke tengah ada, ini mencelep. Celep apa malu, baru lekad. Apa celep? Nah, nih, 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 hidup nih, celep. Iya, nih, hidup celep begini mati, celep. Itu malah mati. Weh, hidup celep. Orang hidup lekad. Oh, otak kita. Moh, ini otak kita. Wah, weh, ini smartphone, smart brain. Uyuk. Oh, sing bawah. Sing hidup, tinggi anjing delapan. Hah? Nyelap apa? Nyelap apa? Nah, ada mati, dong, medanem. Di mati, je, ada medanem, kok. Ya, nak mati, dong. Ini kan bang ada, bang ada di lekad. Masa nak, tanah lu nak mati, ada di lekad, ya. Sing mati, ada. Ini hidup, delapan. Lekad. Ini seperti apa, sih? Ada orang yang sama. Nah, ini kita mau tangan. Ini lekad. Udah, apa sih? Ngomong masalah kalau. Benar, kalau, kan? Saya mau lihat kalau nggak siap, ya. Ini jelas siap, ada malu. Saya Ini siap, ini siap, siap, ini juga kata lo. Sing dah. Ini sing dah. Bicara kalau. Ini kalau. Kenapa terjadinya telur di dalam perut ayam? Nah, kenapa? Karena ada yang hidup masuk dulu. Sisi rawan siap. Iya. Siap tuh sing ada nyelap, Bang. Hei, siap nyemprot. Set, rep, rep. Nyemprot, no, no. Mani ci bébék kuir balik ci mana ya? Rep, rep. Kenapa buahnya? Siap, set, rep. Berarti ada yang masuk apa enggak? Yo. Hidup apa mati dah? Itu sih tahu aja. Kenapa bisa nyemprot? Karena hidup. Bukan hidup. Ah, semuanya orang hidup. Menjadi cang-cang takon kiki. Yén ci orang siap malu. Kenapa? Halo, halo. Ci badan-badan ci. Halo, halo. Oh, ci halo. Ci menanggung ci malu. Ci malu. Halo, ke siap. Sama orang siap. Ci halo, itu bukti nih. Nah, kenapa terjadi telur? Kenapa? Makanan ada di badan tubuh, malah makhluk hidup dong. Iya. Apa namanya? Apa? Ada kemubang, kemuputih, ada sel telur dan ada meran sel sperma. Makanya disebut dengan telur. Maka telurlah yang pertama mengatakan adanya kehidupan. Hah? Yes. Nah, cek ada yang gitu. Dasar apa? Apa? Dewi Kadu, apa yang cari jalan ini? Apa? Halo. Oh, lalu si anu, hah? Mengeken? Apa bukti itu manusia? Apa? Manusia kan ada badan sel telur dan ada sel sperma. Disebut dengan telur juga. Makanya kalau telur ada. Ada sperma ada ngejek? Ih, dan jangan kunci. Oh, si kawan. Kalau orang kan, kita ngomong paling baik lihat, kita ngomong lihat apa aja ngomong tuh. Iya. Sang orang liak, jadi liak ngono di madang kambing hitam. Iya, iya. Kebukti ini liak apa sing ada, tapi liak ngono kambing hitam. Iya, iya. Bukti ini manusia nih demen kene. Iya, iya. Kan kaki mau kau. Maksudnya? Yo demen iri, yo demen dengki, yo demen sana. Liak ngono. Wah, di Kedirinya apa orang kita, kan? Di Kediri? Hah? Si Boni Ngorto? Iya, si Ngorto ada apa di mana? Mana gimana? Sakit di dia gitu. Iya, pada sakit. Dia rame. Bali, Bali anu. Bali anu. Ada madak di jagat dirah. Soto jadi kerupuk bumi, padahal dia ada mati. Ini mana kerupuknya? Itu orang liak, eh. Ini liak apa ni? Ibu cadawan, baik itu menakon. Orang sih liak, eh. Karena di masyarakat menyebutkan yang membunuh manusia-manusia di Kediri itu adalah liak. Bohong. Jadi bohong lagi. Itu dong, itu buktinya. Karena cang sing nawang bukti, bercanda sing bani. Mat, udah, liak ada satu lagi. Liak ada apa sih? Lo. Habis sih, kok, tak? Nah. Atau di sengaja. Berarti ini kan antara ya dan tidak. Oh. Orang ke situ, orang ke mana liak, orang di, ada yang ngurusin kerupuk. Karena orang di mana-mana liak, lalu wali anak itu, ini udah di Karang Kepatihan, orang harus tahu. Tadi lengah. Sisi mata aja, mesti mata. Lo bangun liak, orang ke mana liak? Mendingan. Jangan, Bang. Eh, dia mau lengah sih, yang panak liak, dua sih, setor tuh gol sih. Gua biasa. Eh, lah, wah, apa sih? Ini gede sih. Ini orang aja. Panak liak. Panak liak. Ini dua. Eh, lah, gol sih. Ini sing gol, cangking sedot, eh. Iya. Dia gol, cang sedot. Iya, ada lagi. Makanan harus hidup. Ini harus hidup, buat sih. Eh, lajeng bah di lemok, eh. Lem mati. Dini jadi ci oyong di Kediri, dia dicel ci ngayah nih. Nih. Pura apa nih? Pura Dalem Serama. Bener? Dia so Serama. Pamatan? Kita matan. Ada matan. Siangan. Samatan, kapian basai. Nah, wah, basai. Apa orang ini? Kecamatan apa? Gianyar. Kecamatan Gianyar. Kabupaten. Akan Dipta. Kabupaten Gianyar. Gianyar. Provinsi. Bali United. Provinsi Bali. Provinsi Bali. Adalah lek manci ati ni. Iya, dong. Ini luwih ni dini. Benar. Mecepok ané madan ditu di Pempatan Agung. Satu, satu. Itu luwih pasemetonan ané madan Ida Betara makejang. Makejang. Ulian sesuunan iraga di Bali ngidang bersatu. Sekian juta masyarakat ada di Pempatan itu membuktikan luwih ni Ida sesuunan ané ajak makejang. Makanya. Sejarah Ida kanti ané madan di Tojan. Tojan. Sangkaning ada ané madan Rai Bidan. Ah. Bro, titiang. Sura, sura. Panggih di segara. Ah. Anggala ditu manggih ring semeton Tojan. Ah. Sesuunan dini mawit uling Seronggo. Seronggo. Anggala kanti kesene jani atep sing ngidang pegat. Tuh. Ida Betara Ratu Lingsir membuah wadah. Alam, alam, alam. Bila mau sampah telur, gitu. Iya, kita mau soleh, awak apa mau buah? Tidak, oh, aduh, realitis lah ngomong ki, awak mau buah, merinding bulu kuduku. Awak mau buah, tidak pasti. Aduh, ini merinding bulu kuduku. Angkala gitu luwih nih, pas semeton Sugro tidak Ida Betara, mereka di Kahyangan Alam, sareng Ida Betara, penataran. Ijo. Hah? Taman Sari. Taman Sari. Sing endi? Sing endi, Pak? Ada itu mau buah. Sing nak buah lah. Udah emang mau buah. Buah apa? Apa? Angkala ini Pura Dalem di Pandawa ini. Apa kesukaan Pura Dalem? Apa? Ada pesan di Pura Dalem. Karena tongosnya di tengah. Dia tongos di sisi. Bisa serempet truk. Aluh itu sing ngertian. Baca aja. Eh, Pura Dalem ni wit manusia jak makejang. Angkala matimpal Prajapati. Oh. Angkala mungkin dia nak luh-luh benang uling Seronggo kanti nganten keluar, ané paling sing dadi pegat itu. Apa? Pura Dalem. Karena apa, Bel? Karena sangatmu dini pematur. Ampura nyén, Bel. Inggih. Bisa gandang sing ngidang mabakti ke Pura Dalem. Gitu. Karena yang nganten ke luar negeri. Inggih, ayo, nanti. Bang, ini kan. Masa? Kan tadi ayang. Ayang. Ayang ngidang. Ayang dia. Di bapa ni ke Dalem, Dalem. Nak akéh peseng ni. Nak lalu. Yi, angkala ada awak tu, Baji. Mana? Angkala peseng ni Dalem, apa arti kata Dalem? Dalem. Dalem cara munyi ibarat di tengah. Di tengah. Dalem artinya juga raja. Raja. Dalem ni mau Pura Dalem. Nah. Angkala mungguh di madan sejeroning lontar gong besi. Ya. Sah Ida saking Pura Dalem malinggih di Pura Puseh. Nah. Mapesengan Sang Hyang Tri Dasa Saksi. Sang Ida uling Pura Puseh malinggih di Pura Désa. Mapesengan Sang Hyang Tri Upasedana. Sang Ida uling Pura Désa malinggih di madan di Balé Agung. Mapesengan Sang Hyang Bhagawan. Sang Ida uling Balé Agung malinggih di madan di Pembanan. Mapesengan Catur Buana. Sang Ida uling Pembanan malinggih di madan di Petuan. Mapesengan Sang Hyang Sapuh Jagat. Sang Ida uling Petuan malinggih di madan di ané madan Sétra, mapesengan Sang Hyang Durga Déwi. Sang Ida uling ané madan Sétra malinggih di Pamuuné, mapesengan Sang Hyang Bhairawi. Sang Ida uling ané madan Pamuuné malinggih di madan di Pangulun Sétra, mapesengan Sang Hyang Prajapati. Sang Ida uling madan Pangulun Sétra malinggih di madan di Segara, mapesengan Sang Hyang Buan Mutara Buana. Sang Ida uling madan Segara malinggih di madan di Akasa, mapesengan madan Baskarapati. Uci doang. Sang Ida uling Akasa malinggih di Gunung Agung. Ada madan apa ada Giri Putri. Sang Ida uling Gunung Agung malinggih di madan di Gunung Batur. Daun Ratu. Sang Ida uling Gunung Batur malinggih di madan di Pancoran. Di Pancoran Gayatri. Sang uling Pancoran malinggih di madan di Tukadé. Gangga Déwi. Sang uling di Tukadé malinggih di madan di Caré. Madan Déwi Uma. Sang Ida uling Caré malinggih di madan di Jineng. Déwi Sri. Sang uling Jineng malinggih di madan di Bulu. Di Bulu. Hah? Wah. Nggih. Sang Hyang Tri Suci. Sang uling Bulu malinggih di madan di Paoné. Sang Hyang Pawitra Saraswati. Sang Ida uling Paoné malinggih di Payo. Sang Hyang di madan Tri Amerta. Sang Ida uling di madan Payo malinggih lantas di madan di Kemulan. Mapesengan Sang Hyang Emang Catur Boga. Ah, mulai deh ya. Cuma sih ya. Sakit harus kita ya. Hah? Belinya di goreng. Kenapa? Nasi goreng. Realita, realita. Nih, mesti agama benyah. Sing benyah, sing. Enggak. Agama sing benyah. Pemerintah drama udah benyah apa sih? Wayang, agama nang belum kita. Enggak dong. Kalau kemudian nggak perlu bayarnya di Bali. Kenapa? Kemudian perlu bayarnya. Kenapa bayarnya? Hah? Aku udah harus bayarnya. Kemudian. Karena ada kurang. Sing karuan. Ada itu. Bapa yadnya, panca yadnya, dané. Benar. Déwa yadnya, putra yadnya, resi yadnya, putra yadnya, manusia yadnya, manusia yadnya sebelum ada pura tidak. Maksudnya? Di sing karuan pura ada yadnya. Apa ngaran yadnya? Karena ada madan utang, tri rena, déwa rena, pitra rena, resi rena, telu ada. Utangnya? Hah? Macam. Udah. Déwa rena, resi rena, putra yadnya. Ah, putra yadnya, putra rena. Putra. Bungut sih. Déwa rena. Déwa rena, pitra rena, resi rena, telu nih kan? Siapa tahu dua? Apa? LPD rena. Koperasi. Karena pinjol rena. Sudah sih pedidi. Bayar, bayar. Ah, kita bayar utang. Dulu nih, jangan. Ah, gitu, udah utang, jangan sih, kita bayar utang. Sing, sing utang. Lah. Sing ae. Jangan gile. Sing ae. Koperasi. Apa ini anak? Dulu rabies nih kan kurang. Seronggo. Itu maco sih. Angkala gitu dong ya. Angkala ci dadi yadnya ci di dadi pergi nopo yadnya ci. Apa dong? Ngatur ngayah. Nah, tinggal ci. Saja nolak. Tinggal masih tadi jam 6 tadi. Sing ini daripada sampai jam 1. Yang tengah ini. Jam 6 itu kan bagian dari setelah jam 5. Iya, bener juga. Igal, boy. Nah, kenapa harus menari? Kenapa? Karena ada sholat. Sholat apa? Sholat adalah perilaku. Perilaku apa? Tingkah laku. Main kan? Ya, menarilah. Nah, ini panganan dua. Ya. Dalam mandi. Nah. Ijo cing ngalih damel pangané. Ding, ding, patut. Jong, jong, jong. Indong, indong, indong. Kang becatet kok blih-blih dia. Langsung kapal ben blih kecatatan ben. Ding, jong, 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 jong. Indong, indong, indong. Ada sambung kan itu. Ini terlalu kritis sih. Omong tuh mesti kena satuan sih. Gua nggak nulis itu. Ini ada gede-gede caples, dansa. Ih, pengamal bungut apa balik, ha? Nah. Aktif. Nah, yo. Ah, jego kena tahu susah dah oles, oh. Sing apa? Manis gending cikin. Kayaknya luwih kena dari dusun gending cikin. Jangan ngerentak. Lalu pada dani kan sing apa? Sekali itu boleh. Matur suksma, Pak Alit. Jero tiang, Pak Haji. Kalau tidak salah, tabuh ini sudah dibaca. Yang berikutnya, undangan. Begitulah. Tapi kita proses itu adalah proses melestarikan suatu karya. Ya, begitu. Ini pun lestari. Sebenarnya sudah diadakan berapa kali, hidup kembali. Itu mah brengsek, ih. Dan berkorelasi ya. Sekarang doang sih ngepres cara tembok sambil muat. Sing lemang wangsit gedé. Wéh, jelema. Wiki wiki. Ipsi. Lala. Kok tiba telah putih, nu setinggi wingki. Siapa yang bicara itu? Nah, gitu. Tinky Winky. Eh, ini dia, mana sih? Yang mana? Mau bagus. Iya, juara bagus. Kamu. Ini ratu, kalau mau sadar. Desa Seronggo mengonsepkan tempat yang luar biasa untuk khusus pemerintah Seronggaran dengan karpet yang begitu bagus. Tidak nggak besar sih. Lama jadi, Nek. Ini nggak besar. Ci. Sama nyaluk. Iya, nih ngabos sih dene ya. Eh, kok nata pada nih ya? Ya. Nata pada nih dong. Eh, patuh yang ngabos, ya ini nyaluk. Tunggu dia lagi nyaluk sana. Nah, nyaluk barong, teh deputi nak nata barong. Kan, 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 kan. Iya. Ini tengah ada tata ada, Bang. Ah, yang tengah ini misi cunguh aja kuping, yang ada orang dari serapak, jangan enak. Bahasa Cina. Tapi serapak tadi. Apa yang dipercaya takonin kok sepek? Apa? Eh, jang sadar sih. Adi jang, jang nang abe maro jang. Aja ada ya. Ada yang batako maro aja. Eh, yang sing ingat-ingat cang umur cuma dua bukan banget, ini mau becak sama umur cing. Ingat-ingat dong, cing pingsan nih. Ingat becak ibarat cing dua, cing kencang. Iya, dua, belum dah, eh. Jadi dua belum. Maksudnya ini, weh, dua belum. Nah, ini Mana tadi dia? Nah, ganteng sih, bener aja. Malah bobo. I love you. Ini juga jantung gitu, Bang. Ini bisa. Itu, itu, itu. Weh, ah, tuh yang kalau banyak bos ya. Iya, apa sih ini? Bang, banyak bos. Wah, sih. Eh, Cik, eh, yang lu di pasar, berarti dunia ini juga itu. Ada mati, Bu? Tadi enam. Ini. Apa? Tadi nggak bisa. Ayo, Pi. Dona, dona aja. Taki, taki, ning sewako gunung. Kok tahu deh kita teki? Aduh, itu mah tuh, sing dadi peden bungut deh. Oh, emang itu mau munyi, sastra mau munyi, sastra mau munyi. Oh, ya bungut dia munyi, yang sastra mau munyi. Si kopi. Eh, sastra tuh mau gitu. Sing teka-teki, taki-taki ning sewaka guna widya, cemara wisaya, ruang puluhing ayusa, tengahing tuwa, satu wacana gegenta, pati laring tanu pamuruken. Dawa basi ngomong. Ih, oh. Eh, sing, sing, sing ngerti kan? Ada tuh maksud tadi, Orin. Eh, maksudnya tompel, Orin, cai. Ci oren, cang oren, cang ci. Ci oren aja, ya. Pink. Pink, pink. Merah, hitam, kuning, oren, jus. Si es, si gula, jangan, jangan. Eh, isi berapa? Isi tepung. Eh, cang, yang bahasa lengkap, bahasa Karangasem, ngorahin. Icang ngorahin cai sing oren warna sing ojok. Itu tidak ngomong. Selama ingat cia jak cang cai kinepung bojong oren. Aku bertanya, kamu jawab ya? Ya, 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 begini, begini, sabar, sabar. Jangan apa, udah handle ya. Ayo duduk. Eh, ini maksudnya, kan gombel tuh ingin mengasih tahu. Tempe-nya mana? Saya tahu aja. Misi bakso, misi tipak. Misi sedikit. Iya, iya, Teki. Mau, aduh, aduh, aduh. Iya, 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 iya. Ini aku lihat ceritanya. Oh, kita masih belum. Pas gedeg mas ada. Cik, lu. Cik, itu sing maksud tangi. Tengok, eh. Eh, dua ibu, eh. Ingat ibu umur, bu ayah. Oh, ayah belum, nah, apa? Tadi itu belum, nih. Kok saya mau ayah nak belum, ya? Sing ada, oh, belum, tebih, pojok. Sing ada pojok tebih tipat. Enak aja dia tipat. Misi tahu. Tahu goreng, nah. Onen, lebeng, bot, salad, gudeg, gudeg. Mangkali kena piring. Betul, sebelah. Ini terang yang orang Cina. Ore, ini benar-benar sing sabaran, ini, no. Cang mau sabar ini sebenarnya. Nah, yang sabar, kuda ngukuk nih. Kan nyumun. Wis, sabar, nyumun ngukuk. Mun mah ya ngomong-ngomong aja, mau tumpuk dan dua, sabar tuh. Ulang. Sing sabar ada anto. Apa? Oh, anak unang tuh teko ke mau makan. Tuh makan basar. Jamilah bohong insan. Fokus kene ore dan marah dan sadar. Dan sadar dia. Cuma sadar apa ini? Tadi pelih sama kita. Tidak benar pelih. Kenapa menang di batis sih, Mas Anal? Cara anci di nasi, Mas Anal. Goblok. Pakai otak. Tidak mau. Aneh. Ya, si Mas Anal. Yang si Mas Anal. Ciki Mas Anal. Lah, ada ini belum aneh. Tadi aneh. Ya, aneh. Ini jangan sana, no. Ada. Mulai kamu sengaja dioren sih, sekarang. Dioren. Saya gitu maksud tadi. Ya, sebenarnya. Dan sebenarnya. Ciki dia cuma sana. Ini ada sing sanglir lah, kok ada sanglir. Ada luwung to patuh. Patuh. Ya, sana, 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 to patuh. Kemudian sana sanglir. Wait, woman. Wait, wait, woman. Iya. This for you. Okay. Oke. This for you. Ya, good. What do you want to speak? Apa maksudnya? Tuh, apa orang ini marah? Sana ci sanglir sangat sanal. Ya sing, sang sing, ci di antum sanal, sanglir ada pun apa? Memang aneh sanglir ya, Cang? Saya dong, ya dong, sana bapak tuh, ada lu. Yang ci beli sanal. Aneh apa? Alih ci. Kanan sih, kiri sih. Kan sanglir alih ci. Saya telepon beli sanal kanan kan kedua. Kini ci berjalan tuh. Apa sih itu? Lemah buah. Yang jangan telepon bis. Apa tuh? Pintar dan menyejuk. Jangan sana, lu igal lembur. Orang, orang tuh kita balik, kita balik, kita kasih. Yang gila pasti jangan, jangan sana. Wes, sana aja udah apa sebenarnya? Tadi Pak saya kenal itu sana aja. Tadi. Udah nak putih jadi gini. Terus kayak mama, kayak mama. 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 Nih, hilang dia kamu nih. Aduh. Aduh, Gusti. Gusti Patih. Ayo, sekarang di kanang tadi. Ini durus mirip kok foto nih karena lagu sih tadi kesemeng durus. Yang sini saja tadi patih jangan kalah percaya diri. Kalau yang siap coba bangkau. Nah, bener. Pas mukul patih jadi tukang jahit. Tukang jahit. Ngigal. Apa kecil, apa kecil? Si, si. Stop, stop. Nah, ini bodoh. Dia sok-sok bahasa Inggris. Nyang di school, di school. Apa? Nyang. Nah, aku sekolah orang di school. Nah, melah buat sipah ci serau, ya. Jadi ampun apa? Udah celaka ning ulun begitu. Tolong, tolong, tolong. Mapan sampun kapanyikan nyingkat-nyingkat. Kejadian apa? Mangké tangkil Gusti Patih. Kejadian apa, Gusti Patih? Ya, gue kagak tahu. Itu cuman bahasa gaul. Liang nyonyo BH terus. Iba nawang gumi grubug. Ya, Ratna Malik, wangsul ané madan kedirat-dirat, madan paro, ané madan paro patih. Oh, nak kalau uliang itu, uliang itu. Sekat uliang itu grubug gumi kéwala cang sing bani nuduh apa uliang itu ngerana gua. Nih, ya, Bang. Oh, uliang. Uliang, oh. Berarti setelah galung ya, menuju kuning. Oh, uliang. Uliang, dong. Wangsul nih, mapan kesenguh karo orangé. Mémé bisa lihat, panakné pasti bisa lihat. Angkala jero jani, seken jani, dani Gusti Patih, akhirnya kéngkén kesejatian. Nah, kan dong memastikan tuh pasti mudahan nuduh. Ah, gitu. Jadi lah, dadalan. Pang sing ngalih aset, yén. Nah. Apa nih suku galah, pada banyak. Galah. Saksi. Ini baru benar nih, Pak, ya. Ya. Coba datang di kampung. Ini motor di mik nih. Munyi masuk mik. Oh, itu kan baru masuk nih. Nah, begitu, bro. Gue tahu, gue tahu. Enggak, serotan jorok-jorok. Angkilan, angkilan di dua, ngangkil. Gending angon. Dil, angkil. Itu sih, dia petanci. Angkil, gending angon.